guest asor lo, Dongkamukam Karbi Anglong pensi itum ta kevanglo, pen itum kedamtang aningkan sitame neli so, neli keso serious pik anlo, pen neliphan dak methang hospital, Ladunghet Dongka along pen 30 bed hospital along pen un-elo pusi neliphan nang release lo, neli Hojai Ham hospital alongsi neliphan nangponlo. Sitame hadak an pirthe dawai nerop neliphan nangpilo, saline sitame dak penta pum kep lo, nangpipon Dongka penta sitame Ham hospital along ke jok pangthang ke saline nangtok thekpinlo, sitame neli bangso kesung pen abangke neliphan nangkepejok ke Hemphu Jisu si neliphan pejoklo. Nelitum aban lo, non itum aphan arnam ardom pibom, itum asar Risim Tokbi, alangli pensi nelitum aphan dawai arnam amen pen nangthan dunlo, si labangso dawai lake kardom ajangthu pen kardom alang, la-ansi nelitum aphan nangpechotlo. Bonta arnam nangchedodunsi neli la drop thom thom neliphan nangpi pen, la jun pen neli ok arlo, la-an neli pok kekangthip dysentery lake neli bihek pen sitame Huggies pu chi-i longle sitame halaso arni ke neli labangso keso along ke Huggies chi-i nangsetlo neli. Mane neliphan nangsapha un-edetlo. Neli pok ke do-an li-etlo. Li-etlo mate neli pok ke la saline nangkipi pu ansi kekang pu amatlo. Sitame arnam akangjinso pen neliphan bangso dawai kejun pen neli la, neli langjoi pen pu an kedam an ke neli pu amat dam vangvang ke lasonsi chetheklonglo. Lapen neli Praise the Lord. Mesen pen neli lapu kachekharlet pen neli phe anat pen pu aber ekdom ephavet si phedetlo. Lake arki chimit melo poi pen an ajirding damlo, neli pok jon terlo. Lapen apar ke hospital along doctor atum vanglo, neli men nanghanglo. Oh, Samson, pu. Nang me muchotlo dei. Oh, me muchotlo sir. Nang damlongpo dei. Penap damlongpo. Neliphan nangpulo. Anpar ke nang release ta nang release phitlo. Lapen nelitum akesung lahelo. Neli hem pen neli poisa sitame sika kevet neli purse along. Pen Dongka an damlo, hadak pen neli jirpo 600 nangsenlo. Ako arni asam 400, 800 poisa nangsenlo. Anpar ke dak hospital un-elo pu pen ke neli ha Hojai nangponlo, Hojai ke puthot arni ke neli long. Inut jirpo atum, ha korte atum, ha imu, su atum, eso atum, lasonsi inut inut pen nangpi nangpejir dunsi neli long. 36,000 apoisa an nangleroklo. An neli hospital, neli hem asor abang nangdundelo pulo, sitame neli pulo, tangka poisa ke mo office ta rilongpo, sitame neli longdun nangji, ne pa-an serious apot si nangdun nangji pulo neli. Neli anpar ke neli hem asor ta nangdunlo, hadak dun dolo, joike pensi nelitum tangka poisa sitame lo. Si arnam hirjume la-an. Lasi nelitum anong pethe, lapen pini an sitame nelitum tengne un-e. Lasi asonte nelitum cholo lapen non neli hem asor ta non alangli testimony lake alangli methang le pachethan nang, nelitum methang along si. Chihek pen. Neli ta lason ta thaklo. Neli ke Dejoi Sing atum kedetlo, athema neli ning amatsi kroikredetlo, thanthe te un-edet. Athema neli si inut ahi-i asonsi mandetlo, Arnam aphan asat kelang abanglo neli si. Neli methang chemathalo, neli si Arnam aphan asat kelang abang. Chono puta chinilo, sitame chodet. Juno puta chinilo, chodet. Imek angden angden si methang achor keso pusitame ne kardom chohang, choningri, ne aklong pen chohanglo bang. Pu Arnam banpu aphan kardom chohanglo, nang ardom pilo, akeso ta bang nangpeme pilo. Sitame la-an ta neli ta kroi thekthe, ana kecho abang ke kove ke chobom, chobom. Kove chobom, chobom. Neli lapu thek. kaprek aton isi thu ke ebela ta damde, la-an akove kecho neli. Sita neli thena ne lapusi chobom chobom. Anke non abang ke neli keng ta keso, kengti so pen pu nar-arlu chet, nar-arlu chet, nar-arlu chetlo, non dak thamtok evam moi anang de. Anke neli kengphu along ta kang-ulo, kangtanglo dak ta. Tame neli kesi aphan ning hanghe, kove cho apot kali, kove cho apot kali pubomlo. Kaita kove cho apot kali pusi ning mathabomsi chobom chobom. An abang cho-o thekthedetlo, asap sap lo an cho ke. Kove si pathironglo. An kecho apor ko-an hala an cholo. An chotangte kove humphit humphit lasonlo. Mek kejang matro la mek jang ahut an cholo. Kove kevarji ke. The-anglo te kove si paphrangpo, la-an lo neli kove cho. Tame non abang ke neli kecho ningho asilur kelanglo. Ningho kangthirthe, nening kangthirthe apot kecho chunu pu ason chodet pen apotsi neli methang si ok aduk dolo. La neli keng ke kangdam un-e, ansi neli kangni barpi barso kedo ta un-e. Un-e sitame non dak vang pen, vang pen neliphan arnam nardom pilo, neli ta ning aklong pen arnam ta chordom thekthe, neli ta ning kangtang, ining ta dukde. Imek ri jajang ining ta dukde, ingtang oi. Kosonsi arnam ardom ma, kosonsi chesikar ma. Ipap do te ipap avedet ason chesikar thekthe. Matha het ta thekthe, matha tha aja. Sitame arnam nangjinsolo kapatu. Nening arlo kachepatu pat apap do-an, kapatu apap do-an. Soitan laso apap, ne kekhang pring asoitan. Ne pap ne pachesikar longtha o arnam pusi neli choningrilo. Lasi eson pen eson pu asap sap neli chesikar pon chet chetlo. Ansi neli keng abang ke arnam aban pi atum nangmalislo, la neli kengphu along kekangtan abang ta jonlo, jon pen ako lapu nangsunlo, keng sarpi alongsi iktan lason arthu ta pu chethirora asonsi dak dolo so-o. Sitame batai ni aphong neliphan nangmalis-etlo, non abang ke lahai abang ke avelo la, kemelo neli ke. Ingni ta un-e, barpi barso ta dam un-e, ingni ta un-e, do ta un-e lason. An lalo isi ke, lapen isi abang ke kove kecho, kove kecho alam lo neli abang ke. Elang joi, ingthe le chejoi ta, lang le jun ta, daksi dover ason. Lapu damdedet ason. Ma daksi ekdom lapu kop kejam ason. Chipu thor amat ekdom komat haruk dam-et nang, san dam-et nangji ma la-an lo. Juni lo la non aphi la jo abang anove si abang ke mek jang thekthedetlo neli. Ekdom elang joi daksi kreng hak kreng hak, ingreng haha lasonsi dokoklo. Amatsi neli mathalo kove kecho apot lo, la ne pap chesikar kedo lang laso kove kecho apot chemathasi. Ako o arnam ne kapatu do, kapatu apap dolang pulo tangte nephan nangpachesikar longtha pu, ne nangpachesikar longtha. Ningho akasa-ur pen pusita ne chesikarpo, arnam nangpadiya nang lapen ne laso kove kecho thu le thotji aphan ne mathathelo. Pini pen anpar ke hem le dam sita ne chochelo. La kasa-ur ahormu lo lapen ne chochelo pusi neli mathalo, laso pensi ako tuve arnam nang-ardom pi pen neli chethok lapu. Che-ot non pulo neli methang lapu neli chethok che-otlo. Arnam aban pu pen arnam nang-ardom pi pensi pu menmen ekdom ingdoi vang ason laso akop hek pon plang asonsi neli chetheklonglo. Pen tuve pen neli lam ta ningje mesen. Lapen lang dak kejun kadokave ingthe dak chejoi chejoi mesenlo. Lasi neli lalo lasi ai kecho kejun neli therak ta therak-olo. Neli ning dukpik anlo. Neli monit kalilo pu ansi neli chometha dunlo tuve. Tuve atum arnam aban pu pen atum aphan arnam lam kethan ako. Kove kecho lapen methan atum, phak atum, methan atum ta ching-ok phak ta jong hi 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 dam pen helo ving ving pen ako vang sita laso chingnim damsi, chingnim dampo ako chinglek thu baji pu. Lahai ta neli ante katherak dolo, neli ning keduk. La theklor si kosonsi ne checho nanglang ma, ne monit bo, ne monit kalidetlo pu lasonsi neli ning chemathalo. Phak atum ta bang, phak pudamde nangte neli pen te phak si gyan doronglo. Neli chopangreng aphak ke jaha tha, hida jang tap te. Ihi asai damvetpo. Hijang damvet titi. Neli ke chepangreng aphak along anta avedetlo, lahai si neli do-e pen chemathalo, neli chetherak, chetheraklo. Neli along monit, neli ke monit kalidet asonlo pusi neli chemathalo. Pen non ephrang kevangji an abang ke lahai ke itum keklem hingno. Ne methang si non bang aphan nangpudunde, ne methang nang pen ne aproman chelonglo. Pen Arnam hingno pu ason an pen an abang ke ili kachere si kenangji. Pen Arnam aphan jongsi ili ning aklong pen akachiki do pute iphan akerap jaji ason ta ave. Ha, ta ave iphan ili kesungji ason ta ave. Lasi kadokave aphanta neli testimony ke la-an chotlo. To, ilitum thihek pen ilitum aphan apor pi ponsi, labangso apor along, Arnam alam ason along, ilitum Arnam akerap alam chethan long apot, ansose Arnam aphan sitame anong pithelo, pen non ilitum sar pen ajok lun eson lun panai pulo, te neli dak ning dokpik laso lun lapen lun athe abang kemepik apotsi neli ladak kero alun lo, dak Matthew 25 along pen ketok alun lo la. Neli kaike nanglitum along do, Arnam itum aphan kechak labangso lun si nelitum non lunji si nelitum masi ke jumisen Arnam ase apotsi Arnam alun apot jumisen nelitum masi le juno dak sita non. Lun ponpo. Ne rai abang nangjinelo, ne methang kedam un-e. Alangli ne dungdo nangji, ari pen notpon nangji. Anke ne ning pherere pon aling ne pon tame, ne dunji chimin medesi, aphi pi ne dunkleji. Ne rai abang nangjinelo, kroi ta ne jakong ave. Ning pangsam alam than thekthe, pakta lason than un-e. Anke ne ning pherere pon aling ne pon tame, ne dunji chimin medesi, aphi pi ne dunkleji. Tomonte